Pwod pi lwak mapol. Co lwak acel me kilama gang ma tye ongaro. Co me ot acel aro acwalo goca bot bur weng ma tye kany ki jo ducu ma tye kany. Co gin acel ma aneno marac atika tika bot wan buru en tye gin acel ni dong waweko kit mato kongo gudok cen. Pien i kom kare ka ineno mono ni i kit ma buru mato kwede kongo weko naka gang kwan bene lutino kwan pe maro cito gang kwan pien ka gucito neno kongo dong Dong nongo ni kongo aye obedo anyimme. Co gin adong keto matek anyimme ni myero imak kongo aye obed anyimme. Co eno pe obedo gin maber. Ka imako kwan matek aye, ibinongo ni anyimmi obedo maber. At least kadi idonyo nyo apar mo pi nino acel ikonyo gangwi. Ka obedo i kom kare ni ami pul ma i kom kare-ni kit gitye kwede. Inongo ni obedo aman ni latin ma dong pul ma pyeraryo wiye i ka icito gange binongo naka kit pe romo wilo wa cabun mo. An kit me gwoko gange bene ngayo en loko. Ento ka ikwano, ci ibinongo gin maber pi anyimmi. Ki dong gin acel ma adwoko kwede botwu ladite, aye gin acel tye ni, i kine me donyo i tekwaro ma wukato kwede-ni, ka nongo buk mo tye ma wuyubo mabeco, ci wupokke i te village weng wek giroc ki ngo ki tekwaro ma wukelo-ni. Ma nongo jo me te village gikwano en bukke ma wukelo-ni wek dong gipwony ki lutino wangwu wek gin bene nongo ngec maber. Ki dong me aryo tye ni, i bukke mo nicoyo ma nongo wucoyo me pwonyo dano-ni, adek nongo pokke kwede kwan weng ma nongo tye kwede ma tye Northern Uganda wek dano onong kit me donyo i tekwaro. An i kom kare kene dano kwo kwede, inongo ni kite me donyo i tekwarone obedo ayira mada ba. An kite ma obedo watye kwede-ni, kite ma obedo wapong kwede-ni, ngec mo ni donyo i dano pe wa acel, dok dano tye keto tamgi i lok eni nok mada. Co ka idonyo i nge odi kuca, nge yen caa-ni, Ibinongo dano otimo gin mapat ata, dano tye i cam, dano tye i myel, dano otimo gin mo bene, pe iketo cwinygi i winyo lok eni. Co kobedi caro ni lwong wer mo kany dano ca wer, ibinongo ni jo me jo caro me neno gubong caro ne gubiringo neno myel moni ma atye myelo nene. Pe iketo cwinygi i lok ma nongo iloko nene. Co apwoyo matek, guwinyo Lubanga medde gum. Ber apwoyo. Apwoyo tam ma imiyo.